أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة. وكشف الله تعالى به الغمة. وجاهد في سبيل الله حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم واتبع بسنتهم إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. لبتمها مسلم أخنا أخت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ಆದಕೀರ್ತಿ ಕುರ್ಆನುಗೆ ಬಗರ ಸೂರತುಗೆ 216 ಆಯತುಗ ಮಾಯಿಲ್ಲಾಹು ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ವಹೀ ಕುರ್ಬ ಅಂಗವಾ ಫಮಿವನಿ ಕುತಿಬ ಅಲೈಕುಮುಲ್ ಕಿತಾಲು ವ ಹುವ ಕುರ್ಹುಲ್ ಲಕುಂ. ಕುತಿಬ ಅಲೈಕುಮುಲ್ ಕಿತಾಲು ತಿಯಬಾಬಿಹುಗ ಮಚ್ಚ ಹಂಗ್ರಾಮ ಫರ್ದು ಕುರ್ಬಾಫಿಯ. ಕುತಿಬ ಅಲೈಕುಮುಲ್ ಕಿತಾಲು ವ ಹುವ ಕುರ್ಹುಲ್ ಲಕುಂ. أي تيباميهم هنغراما يكي تيباميهم جي نفسوتا إكاموغا مجن إها روحي كامنون الله هنغواني. كتب عليكم القتال وهو كره لكم. هنغراما فرض قربافية تيباميهم إها روحي كامنون إها روحي كامنون الله سبحانه وتعالى فمنكي بغنتوئي ಹಂಗ್ರಾಮ ಯಕಿ ಮೀಸ್ತಾಂಗ ನಜರುಗ ವರ ಬುರ ಕಮೆ ವರ ದತಿ ಉಂದಗೂ ಕಮೆ. ಹಂಗ್ರಾಮ ಯಕ ದಿಮಟ್ಟಕ ವರಗ್ಗಿನ ಮುದ ಫಾಯಸ ಬೇನುವೆ ಅದಿ ಹಂಗ್ರಾಮಾಗ ತೆರೆಗ ಮುರಕ್ಕಲ ಕುಲ್ಮತಿಲಾಂಜ ತಿಮಾಗ ನಫ್ಸೂಸ್ ಕಮುಗ ತೆರೆಗ ಹಲಾಕೋಗ ಹಿಂಗಾದ ಎಂಬಿಮಾ ಮೀಸ್ತಾಂಗ ನಜರುಗ ಹಂಗ್ರಾಮ ಯಕಿ ಏಗೆ ಸಾತುಗ ಮುರಕ್ಕಲುಗತಿರ ಮೀಹಾ ಹುಸಹೊಳಗಿಂದ ಕಮ್ಮಿನ ಅಲ್ಲಾಹು ಸುಬ್ಹಾನಹು ಎಂಗವನಿ. ಅಲ್ಲಾಹು ತಾಲ ಹಂಗ್ರಾಮ ಫರ್ದು ಕುರ್ಬಾಫಿಹಿನ್ನವ ಸೈತ್ ಯಬಾಮಿಗ ನಫ್ಸುತ ಇಹಾ ರೂಹೇ ಕಮ್ಗಾನುವೆ. ದಿನ್ ಮಾ ಅಲ್ಲಾಹು ಸುಬ್ಹಾನಹು ವತಾಲ ಬಯಾನ್ ಕೊಡ್ತಿರ್ಬನಿ ಕಂಕಮ್ಗ ಹಗೀಗ ಮುಳದ್ದೆನೊಡಿಗಂವ ಫರಾತಿಗ ಅಲ್ಲಾಹು ಸುಬ್ಹಾನಹು ವತಾಲ ಅಲ್ಲಾಹುಗ ಮಿಶರಿಯತುಗ ಅಲ್ಲಾಹು ಸುಬ್ಹಾನಹು ವತಾಲಾಗ ಅಳುತಕುನ್ನಟ್ಟಕ ವರ್ಗಿನ ಕಂತತ್ತ ಅಲ್ಲಾಹು ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲ ಅಳುಮಿನ್ನಂ ಏಗ ಹಿಕ್ಮೈ ನೇಗೆ ವರ್ಗಿನ ಕಂಕನ್ ಲವ್ವಾ ಫೈಬಹು. එහෙම වීම අල්ලාහ් සුබ්හානහු ව තාලාගේ හදරතුන් අල්ලාහ්ගේ අಳುතකුන්න කමින් අල්ලාහ් ෆර්දු කුරබ්වා ෆිනම කමින් මනා කුරබ්වා ෆිනම ඒ ෆර්දු කුරබ්වි කම කුරුම් මනා කුරබ්වි කම කුන් දෝහෙරිවුන් වන්නානි එකමුගේ හික්මතා සිරු අಳುතකුන්න කරේ නේගේනි ಮಾಯಲ್ಲಾಹು ಮುಳದ್ದೆನ ಒಡಿಗನ್ನವನಿ. ಎಮ್ಮೆ ಅಲ್ಲಾಹು ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಕೀರ್ತಿ ಕುರ್ಆನುಗ ಮೆಂಗವನಿ. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم
وعسى أن تكرهوا شيئا تيبامي هنگ نفسطن إكمكا نروه كمي تيبامي هنگ نفسطن إكمكا نروه كمي فحرقا إيغا بدان ورقنا فائداتا ورقنا هيو كندت رنگلو كندت فائداتا تيبامي ارتكا إكمكا بدان تيبامي هنگ نفسو إكم نروهن كمغا ويس إما وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم kemana ki tiaba min nuruhe kame nafsutan nuruhe kame hingga manuje evedane hewaka tiaba min hunnawa bodu faida ka vedane kanta den hamaya ki mengwani wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum tiaba min hunge nafsutan ekamaka lobi kura kame tiaba min ekamaka saugori kan hunna ekamaka gayawa kame ekam vedane faharigga tiaba minang ega gelluma halaku ekodevigum wa kamaka vedane wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun Allah subhanahu wa ta'ala huriha kame muladden odigannawani wa antum la ta'lamun tiaba min hunnaka kankam ga haqiqa eigen noy Allah mi antamani misalaka hangurame balahi kamga wana ma hangurame damiha ena hangurama diyama ekotaki ena nasuli bigendi hangurama ga nasuli bijje kamga wana ma ganima mudawas dibigendan anekotaki shahidu ijje kamga wana ma kobato gellume geingena Gya mahsyar hoga enang uti swarge ka Allah hoga shahid wa dami hunna kiamat wiri darajatan Allah tayyar korba kawani Allah subhanahu wa ta'ala swarge ga niyumaita hotere geta bayar gina niyumaita Allah hoga shahid wa dami hunna taka tayyar korba kawani ehem bima arunu men insanunna mi oi wajibaki Mai Allah subhanahu wa ta'ala kama kan amru kurabba fi kamga wahanama amru tamfiz kurman awaslugat Allah subhanahu wa ta'ala kama kan amru kurabba fi kamga wahanama amru tamfiz kurman awaslugat mi duniya ga mihiga kantat takabbala yus bay faharu alunu menna dimawa kantat hoga hitan arana drakon ne mikam dimawi ekam kuda iru kuda faham Almenna ikam ke natija anne rebenge rangala he kantang iti mawi idduhabu furan diami mahalidan diami rona feno ena nufuri ngannani ko kina bito hadi mabuni waradera kunne dimawi divis gai ganda ka dihawara kamyedu puri dimana nukunna ngolani kom fahanat da jeden fahana kodlan dier don furagan di waradera kunne midimawi da'u dhannawi tivedana rangala kabus huni mahila huni dan nufuruni ma rangala kabbe nufuruni ma rangala kabbe hiye ballo eduhu ena fahum mi khabar dibuni elo jo injinu masse dimag khahdu mi wannge ege datru kurmi hunnange anedduhu midewni hama ena eduhu mendur fahu forilo ancham ena devi jedu male ena faham buni timanna waram faawiye timanna fahana kadda anje higen tankole la hunde buni ma ngale wa lonjo fori hunde bunu konan eno timanna e koranda kurang kantang edu hunu wihe kar do bet timanna hunnen je huni em Allah subhanahu wa ta'ala ngawani asa an takrahu wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum tiabanihu ekamakan nuruhe kandatta mi waraddarakum bikamake waraddarakum bikamake bikamhen nuvinama kiharan rohige egoda tiabanihu hitan arakan tatan evedane rangalaka egoda nuvisnar evedane tiabanihu taka hewaka ekantane hemi umbe efaharaku hingga diawara muhimu hadisai mi hajju dua hakadimako 250 kaaweli
එව්වගුතෙගේ එත්තනකයි මිස්රුග සරමුස්සය හඳාමනි එතාංග දුයිසත්ත ෆන්සාස් කාවන දුයිසත්ත ෆන්සාස් කාවන්ය තයාරුවෙන් දිය මිහුන් එර්රේද ගදතුරු කුරාගත හම ජීෆන්නොති රේඩුවස්මති වරස් සීනච්චරි කොල්ලා මිරේලම්මි අරජෙහෙනි කාවන්යද්දාමිහුන් එහෙමවීමයි ෆස්සතේක මිහුන් දුයිසත්ත ෆන්සාස් කාවනිය ෆස්සතේක මිහුන් තයි දෙන් රේල් ෆොරම්බී වගුතුග එද්දමිහුන්නක නාදවුන එද්දමිහුන්නක නාදවුන එමිහුන් දතරුකුරි ටෙක්සීග මස්සේ ජෙහිගෙන් කාර මස්සේ ජෙහිගෙන් එමිහුන්නන් ආදවුනෙරු රේල් එමිහුන්නක ඉන්තිසාර කුරිකම වනි නට්ටාජා එමයි හතරස්තේක නොතිහ අම්මිහුන් එදිය අතරු කොෆා දෙ මිදමිහුන්ගේ ආයිලාගේ එන්මන්නා මිහුන් ගොස්වි කාවෙන කුරාකොදි මියතනි වකින් රේලෙක්ක ආයිලාගේ මිහුන් ගොස්වි කොරියා දෙ මිදමිහුන් වරම් කමාදර වෙති එල්ලවා රේලු දතරු කොෆා දනිකොන් දඟන මතින් කහාරාගෙන් ෆොරලාදාගේ යම් හුරිහා එන්න දතරු කොෆා දිය එම්මෙන් මරුවි එදමිහුන්ගේ සලාමයි එදමිහුන්ගේ සලායි එදමිහුන් ෆහම් මුෆාවියේ එමිහුන්න ඒ ගඩියන් ආදෙවුනි මයිබිම කංකන් මුග නිඋලන් හුන්න කන්තත්ත කෙන්නේ කේන නිඋලන් හුන්න කන්තත්ත කෙන්නේ කේන මේ කමින් මිහෙම් මිවි වරබොඩ මිහ කුෆා කරා කහල කම දිමාවේදාන් එකම් ෆහම් එහෙන් ගොතක එකන් නතිජා වෙන්නේ වෙන හිතන් අරාදාන මිහෙන් නොවිනම කිහාරන එකහල වරග්ගින කන්තත්ත මුස්ලිමුන්න ඔත මිස්තකුන්න කුරුමතෙන් ආදේ රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලමගේ හයයි පුලුගා එකලේ ෆානුගේ මායි සහාබියකම් ගාවා උම්මු සලමාගේ ෆිරිකලුන් අබූ සලමා අවහාරවි දුවහුගා රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම එගේ කොළ වඩාගෙන දුආ කොද්දවි උම්මු සලමාගේ ෆිරිකලුම්මි අවහාරවි රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම අබූ සලමා බුරවස් හේවරංගල ෆිරියක් දෙව් උම්මු සලමා දෙවුන් දල්ලාහ් හදරතුගා දුආ දෙන්නවි උම්මු සලමා විදාරවනි සමියුත රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම යකූල් තිමන් කමන අඩොස්සවීමේ රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම හදීස් වූ මා මින් මුස්ලිමින් තුසීබුහු මුසීබා එව්වස් මුස්ලිමක මුසීබාත දෙරකම දති හොඳගූකම දුනීග කුරිමති වෙච්ජනම ෆයකූලු මා අමරහුල්ලාහ් අල්ලාහ් ඒනන් අමරු කරවි ෆදයින් ඒනා ගුනාහේ එයි ඉන්නා ලිල්ලාහි ව ඉන්නා ඉලයිහි රාජිඋන් නිෆදයින් ගුනාහේ එව්වස් කහ දති හොඳගූකම මුසීබාත ખાસකොතිමා දෝබිවා මීහකු මරුවිජ්ජකම් ගාවානම අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ ඉර්ෂාදු ගාවාගත ඉලාහ් ගම්රුෆ්ලු ගාවාගත ඉන්නා ලිල්ලාහි ව ඉන්නා ඉලයිහි රාජිඋන් අල්ලදීන ඉදා අසාබතුහුම් මුසීබතුන් ගාලූ ඉන්නා ලිල්ලාහි ව ඉන්නා ඉලයිහි රාජිඋන් එමිහුන්නකි එමිහුන්න දුනියක මුසීබාතෙන් එච්ච කුරුමති වෙච්චකම් ගාවානවා බුනාමි හුන්නේ ඉන්නා ලිල්ලාහි හමකහරුන් අහරමින්නකි අල්ලාහ් ගාවන්නේ අල්ලාහ් මිල්කකීම අහරමින්නකි ව ඉන්නා ඉලයිහි රාජිඋන් අහරමින් එම්රිදා හෆී ඉලා සුබ්හානහු වතාලා හදරත හබීමා උම්මු සලමා රදියල්ලාහු අන්හා ඉදාරෝනි රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම hadis lu kurabagi timang kamana adu esriya miduniya ga ibresmi hakam musibata ecce kurimati wejjanama enam ifadaim bunare inna lillahi wa inna ilaihi raji'un den migota dua quran allahumma ajirni fi musibati hadwa ginglowa ila miyara mikonoti musibatuga miyara yang ikamuge heo ajo debande दुनिया का इसमें दति कम दो कम कुरिमति बेना एकम खैतिरी विच कम गावानमा एकम गे हो सवाबा दरमा अजर अल्लाह ते बवान बीमा
mifadain dua Qur'an Allahumma ajirni fi musibati wa khuluf li khairam minha adi faitu dia kantan nimidia kantan dimawi musibatu timayang edibunu gelluma pura heu kamet timadde wande wa khuluf li khairam minha kamu samu libunu gelluma pura heu kame mi alami warakodde wande faden Allah wa hadratuga dua dan nawafe illa akhlafa Allah lahu khairam minha egota dua ko fikamuga wanama musibatu ge sabun undagulu ge sabun enan kolimativi hitamaya dati undagula bure heo kamen Allah enaya mi barakodde bawane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mi faden hadis qurwati tiwan kamana adu sarime din ekamana ummu salama vidaloni firikanum abu salama awhar bima timan kamana mi faden dua korobime den ummu salama mi hippulan ara wada gannoni den abu salama ya pure wakin heo firiya ko hunnana bawe abu salama ki hada heo rangalo mi heke kihinen heden ya pure wakin rangalo firiya ko dipeni enna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis qur'ani kamu sahabu musibah tu sahabu edibunu gelluma pure heo kamu Allah enam mi barakodde bawana mi gota dua ko fikama banya hadwa gun ko wa ila musibah tu sahabu timayange timanna mi ala mi kurmativi dera unda gota pure heo kamu mi barakodde bawande wallawa ekamna vidalwani timan kamana den egota dua korobime den ko bato ege natija yaki ekamana yang Abu Salama ya burangro heo firiyak dua sekolah Allah mi barakodde bi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ekamana kawan balwagati kiritimai nabiyya sallallahu alaihi wasallam ekamana kawan balwagati dua sekolah iddaham di mufahuga එහෙම වීමයි කමනා යකීම් වෙච්ච යකීම් වඩාගෙන රසූලුල්ලාහ සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලමගේ වස්රුගතේ දුකන් එහෙම වීම අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා යංගවනි තියබෑමිහුන් හිංහමනු ජෙහෙ කමෙන් නුරුහෙ කමෙන් එයි තියබෑමිහුන්න හේවරංගල කමෙක්කම ගාවුනි කශීගම් වේ අල්ලාහ් සුබ්හානහු දෙනෝඩි කන්නවනි දුනියේ ගවදොස් කමෙක් කුරිමති වීමා bonanjeni miga kommes sebane fahriga mi vedana rangala kabbi kamaka fahriga mi vedana rangala kabbi kamaka miga kommes seben onnane rada korbiya Allah hadratuga dannamanjeni vesegota mi kamu sabun mi libono gelluma bura hewarangala kami mi ala debande den insana ga maccan onna bodo wajibaki ekamak kecceribo ima Allah subhanahu wa taala Mistahang macam hangram fardu kurabbi. Miding izzat teri kurumattaka. Miding maturi kurumattaka. Midina dekola. Midina nisbaiwa muslimun nang aniya ko mundabu ko. Islam dinu ko holokolo nibali mattaka masai kura. Kafirunna Allah subhanahu wa ta'ala karakula dumuntakan dekkumattaka Allah subhanahu wa ta'ala miding izzat teri kurabwa matiri kurabwa nekan ebi hunna bayan koddumattaka hanguram Allah fardu kurabbi muslimun ga adaru kitam madukam gaviyas muslimunan nasude kwa farataki Allah subhanahu wa ta'ala kan bayan kodduwa ilahu din kan Islam dine ke ilahu kalima fulu matiri wegandane kalima fulaki ika ema egotum hanguram fardu kurabbi Allah subhanahu wa ta'ala yangawani hanguram Allah fardu kurabbi kamga yastiyabami manha ruhe kamga nuvedane ennos eitiyabami na gellum ega hori kamin nune eggodas gellum hori kamin nune hanguram adami haga mudawas hanguram terega hingadan ekamu sabungena hama sawaba ajrum dibikendani hanguram adami ha farid Allah wa shahidu hingadan
kamu sabung enangoti suwaruge ga ebbes gellum enakandi ekamago timaami gellume kamga bala hanguraman nugosiya ki hinebani hangurama danje wagotuga nugosiya ina faafori wan ekkamaka anekkamaki ena libeng ajra sawab eta guna ajra ka sawab ko ena mahrum wegendani embima Allah subhanahu wa ta'ala galtakunna hewarangal koitten Allah subhanahu wa ta'ala miwar kurabang irada kuraboni wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun tiyabar hunna kannege Allah subhanahu wa ta'ala molad denodi kannawani Allah ge amur fula ikutan hingga kantatta ega ibbe sakkinni hikumaita ekuleifa waane kan kahawar khudur gafana ki bay Musa gafana finyoda gane kan takabbala irus tibe funa ngoda gannawana khudur alayhi salam kuda kujjaku gatulu kollane ihinduga Musa gafana wara boda hayra ngoda gannawana ibis fa faindi duwahaku mi hakos marafan wa korek kofan wa kuda kujjako kade gfanti maradi waran nubaya kamaka tikorabbi kirtu qur'an Allah goni hatta iza laqiya ghulaman faqatalahu qala aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafs laqad ji'ta shay'an nukra hatta iza laqiya ghulaman Khudur gafana Musa gafana datur korba wada gannoni kun kuda kujjaka badriya faqatalahu de kuda kujjaka tul kullafiya qala aqtalta nafsan zakiyatan bighairi nafsi ibs haqqaka la tuhir nafsin kade gafanti gatul kullabi laqad ji'uta shay'an nukra nubayakam bodogam wa kamake kade gafanti korbi hamaka hawara den Musa gafana ka ingolen nukanna e beru fuhabbalarumi bos kame ehenna was Allah subhanahu wa ta'ala an gawai korbi kamingai ekujja ge sabu ekujja ge maimba fai warang hewala fa rangal mamma ka bappe ekujja ge mihiri mi kujja yakimi harangal kujja no Allah den odigannawa mina bodowen wegen mida rangalo kujin rangalo mihe non gotuga kan Allah ta'ala gamru fa mikam mihgadi wa ammal gulam fakana abawahu mu'minaini fa khashina an yurhibahuma tughyanan wa kufra khudur gafana mi Musa gafana ikama gole gotummi bidarwani e kuda kujja danne wa ammal gulam fakana abawahu mu'minaini enage maimba fami wi mu'min hewla fa rangalu demi hum kam gay fa khashina an yurhidahuma tughyanan wa kufra edemi hum uredi kafir wa darajang edemi hum nan ekujja ondagu ko anyadi faani kamatti man kale gfano biru flugam wadaga nawati ekujja mi gatudo kodli ekujjaga saw ekujjaga bodo ekujjaga ndagula hedi esojo mamma ya bappe demi hu halako hingada ko furga magan hingada ne demi ehim begenne fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma khayran minhu zakatan wa aqrab rahma adiki man kale fan mi di wadaga Allah ka hadratuga ekujja burati man kale fan mi maradi kujja bure hegola fa so de horangalo dariya edema firinna ege badaluga debu mashe imma awunnaka negene kandatta Allah subhanahu wa ta'ala muraddin wadiganawani ilahu kama kan amru qurba kam ga wanama den mu'minuna nonna nekota kabus ekan kama nuruhi inkar kurwe kashe mifada waragina misalta iswediya ummat takun sfennanga bahori yosu gafana me dukan tan hinga dia goi mige saf misal ka fude yosu gafana me du kare gafana ga khum kan tak kuri goi kan ta faisala wegen dia fahum ebe furun wasmi
ingi wadaya kati Yusufan heo hari kolga dunia ga hunne bi kamus Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun yas'alunaka 'anis shahril haram qitalin fihi yas'alunaka 'anis shahril haram qitalin fihi dan Allah subhanahu wa ta'ala yang yas'alunaka emi hum kade gifana ruga sual Qur'anate 'anis shahril haram hurumai terengwa masal tahoga qitalin fihi hangurama kurma behegoto hurumai terengwa masal tahi kubata Syawal Zulqa'dah Zulhajj Rajab hurumai terengwa masal tahoga hangurama kurma behegotum emi mukade faruga sual dan nawante yassalunaka 'anis shahril harami qitalin fihi ay Allah subhanahu wa ta'ala hurumai tere korba masarta haki emi ma e masarta hoga hangurama kurma ki konkahana kamitto kade faruga mistakum sual dan nawante Gul qitalun fihi kabirun kade fa widar washe qitalun fihi kabirun e masarta hoga hangurama kurma ki waran nubakam bodogum wa kamike waran nubakam bodogum wa kamike e masarta hoga hangurama kurungai e mai hede fa hoga mistakum mi olum film beno wada beno wa kamaki e masarta hoga hangurama kurumaki hudda kamitto nuni haram kamitto e mi Allah taala nyangoni hede fa bul qitalun fihi kabirun hede fa widar washe e masarta hoga hurmaitri Allah hurmaitri kuraba masarta hoga hangurama kurumaki ai wara bodo kameke e bahi wara boda fa feriwana kameke wara boda fa feriwana kameke masarta hoga hangurama kurungi enna wes e masarta hoga was muslimun na de kolabaya ko hangurama farah kam gawana ma difa'u i hangurama ko tuga hangurama kurabe isra hangurama ferhumenni hurmat terbe ko masarta hoga Allah ga hadratuga warab boda fa fari gendana kame waran nubaya kam bodo gam wa kame ke dem Allah subhanahu wa ta'ala yang gawani wasaddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil haram wa ikhraj ahlihi minhu akbar indallah hurumaitir begum wa masarta hoga hangurama kurungai Allah hadratuga wara nubaya kam bodo kamete adi yewura nubaya kam bodo hen kame wa kan Allah mi ndoni adi yewura nubaya kam bodo gum wa kame peye hurumai terbe gum wa masarta hoga hangurama kurma burabes nubaya kam bodo gum wa kame be ikon kame to wasaddun an sabilillahi wa kufrun bih ei Allah ga magum mistahum ittiba qura Allah ga dinum mistahum nerela masaket koro Allah subhanahu wa ta'ala ga dinum mistakun nerela masai koro mihun nabirudakka mihun kufruga maga gendam masai koro Islam din du kollahe Islam din du kollahe kam ga wanama mini kantatta Quran wa mini aniyata deno birudakka aniyata kantatta ko dinum mistakun dinum beru kollam masai koro wasaddun an sabilillah wa kufrun bihi adi edina kufru wang ebahi din du kolla Allah ilah rasulah kufru mistakunna birudakka mistakunna barwala kan tattakuru hurumai tewegum wa masarta hoga hangurama kurma buru usmanu bakam bodwegum wa kamete wal masjidil haram wa ikhraju ahlihi minhu akbar indallah wa ikhraju ahlihi adi al masjidil haram huri makkah e makkah ga binu makkah ga ahli nerelum rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kirtimai nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya
ekaleege faanuge maay sahabi beekanu ebbes hagga kaanula al masjidul haram hori maay rakkam gawa makkaage bimu ebe kalun nerelun ayi wa ikhraj ahlihi minhu akbar indallah Allah ga hadratuga ma bodu kamikam gawiya hurmaittirwegum wa masartaga hangurama kurma burabes wallahi suwale kirti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ga korabuni e suwale ki hurmaittirwegum wa masartaga Shawwal Zulqa'dah Zulhajj Rajab mustahoga hangurama kurma ki hudda kamen nonto Nabiya sallallahu alaihi wasallam miswala jawab debumang Allah subhanahu wa ta'ala yangawani emi hunna kalega faanu vidal washe e masarta hoga hangurama kurma ki warab boda faafirwana amalike e masarta hurmaikeno waran nubakam bolokam ga Allah subhanahu wa ta'ala ga hadratuga adi eyapura Allah ga hadratuga ma nubakam bologam wa ehin kamenge bote kubata ekamaki Allah ga dinum mistakum nerelam masahiko Allah ilah ga rasulah kufur wa mistakum na majbur kuro adi masjidul haram hori mai rakkam ga wa Makkah Allahumma dunia ke bintah hotere emme hormat terkabi emme maira Makkah ke ahlu werin irahuga ahlu werin al masjidil haram holi rahuga ahlu werin irahun nerelung ei Allah hadratuga hormat terwegum wa masartaga hangurama kurma burawes manuba kampulogum wa malikam gawi subhanallah Emiya Makkah ke musyrikun tera ahar wanda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tauhid agwadi ma Allah nung ehem farata kan alakan nukurumara Allah ekkawanda kurumara Allah subhanahu wa ta'ala fiya wa alakan kurwe huriha takajdu kulla hamaikin Allah alakan kurumar gwadi inna was Makkah gina bayak Nabiya sallallahu alaihi wasallam ke mi da'watan ijabain nuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam imam wa mi dinum beru kollumattaka eki faadu ga aniyatakko mudabutakko tafataki bai baadu azabti mihum pirugannawa kandattakuram dihen nawas e aniyatahu kulmati hama ekakos dindu kolla fa inni getabbayako e aniyataha kennu kurwe shahidu gotuga mitni du kofawe e Allah ta'ala me kali mi Allah ba hadratuga warannu ba kamulukam gadi hormaittere gwa mastarta ga hanrama kurus ebbes hagga kanuda imam genti Allah imam genti mi honga dinun mi honga dinum beru kollam masaiko eki baru ganiyata ko kandatta ko adi al masjidil haram hoi rahuga ahluwari al masjidil haram hoi rahuga ahluwari irahuga ahluwari irahun neregamwana to subhanallah emme hurmaittirwegum waran al masjidil haram hoi ram Makkah e Makkah gewa al masjidil haram ki e miskituga kurwe emme namadakan illakka namaduga sawab ebalibe ifada bodo heyo kamaka dharmaye irahuga ahlu warina libin ubba irahuga ahlu warin ebbes haddakana irahun neredung ya Allah goni wara bodo bohe kei Allah ba hadratuga waran nubakam bodo amale kei wara boda faafirwana kame kei dem yangawani wal fitnatu akbaru minal qatli wal fitnat akbaru minal qatli adi mihum merumapurawas marubakam bodokameke fitna ufaddam masaiko fitna fasad ufaddam masaiko maki mihum merumapurawas manubakam bodokam wakameke ei ufede fitna ge sabun
e hulugan rowagen gos den ikam gusamadi marwadani kitam mi hukam gusne ehim Allah taala yang gawani wal fitnat akbar minal qatli wal fitnatu akbar minal qatli bima muslimun emi hanga diinuga imtihana kurave boditi fitnataka kurimatiwe boditi fitnataka kurimatiwe fitnatahu kurimatiga iman kam wargadami hunna iman kam badikarimi hummi engigendani hasako fahu zamanuga iman kam ga holoring emi hanga diinuga imtihana kurave Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge hadis pasulenge gotuga fahu zamanuga dina mihaku ulem benu wejjanama ebahi islam dinuga sabituwe hewa amal ko taqwa wali hewa rangalo mihike gotuga mihak duniyege ulem kastu kokgen ekaman niyegganegen mihaku gotuga ulem farah kamga wanama warab bodati undagutaka miha kurimati wana warab bodati fitnatan ena nganna kurimati wana bodati imtihanatan mihaya anguru alifangale ngai maccellang hurma boros undagu kama kamba anguru alifangale ngai maccellang honna miha wa ki hisabakum kainui madenge illala timanadam ya maccellagen horben Widen uden cek kurabeni safi warakara mi ay maccellagen den horben hema anguru alifan ngale ay maccellagen horum fada undagu kama kabane fa samanuga diinuga sabituwe hunnang gastu kuramiha ekama ku miha ku kufana madama takan nubala miha kiyafana iccakan nubala munafana bahakan nubala alhamdulillah Allah bahadurun timaya yoti hidayah dibifakan dane irada kurbiya marwandeng islam di mati sabit wa hunnaname namadu kurma dinu galakan dattaka farwa tiriwaname fardu galakan dattaka rakka tiriwa fadeng irada kurbiya sunneng galakan dattaka rakka tiriwaname mihige hagga kan arain nugannaname haram miccakaba nahdana irada kurbiya marwedani rada kurbiya heurangalo mu'minike gotuga insyaallah ekaman niyai ganegen diinuga ule mihaya annana mihunga malamata furassarata eki kahala undaguta kamfatan iwe waram mihun faadu ga bastabunam dane efada ebbes kamaka radden nudi diinuga emiha sabitu hurijje kamga wanama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis qurabani ballawa ikade gfan ga sahabi bekalna mukhatab qurba ikade gfan ga sahabi bekalna mukhatab qurba hadis qurabani tibe kanunga fansas mujahidunna tibe kanunga fansas mujahidunna libe ajra sawab ifada mihan Allah hadratuga dibikendana subhanallah fahu zamanuga diinuga sabitu hunna miha alaweri tangwaweri hiwalafa mihe gotuga diinuga sabitu hunna miha mihum pura madama ittaka furassala taka bedu wenneti diin deke lobiwe Allah rasula deke lobiwe mi diinan nasrudi mi diin mativeri kurang izzat teri kurang masakke kurumati miha demi hodje miha tibe kalunge e mukhatab kurbi emme hew jiluga be kalunna e sahabi be kalun emme hew jiluga be kalun khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum emme hew sattaga mi honnaki timangalege fan robbi qarunuga mi honne deng ya jehigin a karunuga mi deng ya jehigin a karunuga mi ehbima alunu mitibi sada karunuga fahatuga ekamago miha fahatuga tibe mi hunga terega Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bayan kotte bani tibene tiabe kedunge ebahi sahabi be kedunge fansas mujahidna dibe sawab
අජිර අල්ලාහ්ගේ හදරතුන් ලිබේන මීහුන් ඒ කොම්බයිතෝ ඒ ඉස්ලාම් දීමති ෆහු සමානුගා සාබිත හුන්න මීහා ඒ උඳගු කමින් ඒ ෆහු සමානුගා දීනුගා සාබිතුන් සුබහාත්තකාචි මීහා ශක්කු ෆෙදේ කඩේ බයවර කන්දත්ත කුරුමතෙන් අන්නාන කාකු ගුණා බහෙක්කම තෙදු කුරම් වීනේගේ හිසාවක් කන්දත්ත දාන ෆිතුනතන් අන්නාන ඒ හිසාව මීහා මයි අල්ලාහ්ගේ හදරතුන් වායිකන් එදී දීනුගා සාබිත හුරුම අසුම් කණ්ඩාලා එකොතුගා එන කෙච්චරි විජ්ජ කමුගා වානම රසූලුල්ලාහ් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම ඉබයාන් කොද්දවනි මයි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ හදරතුගා එමිහන් හුරු සවාබ් සහාබි බේකනුගේ ෆන්සාස් මුජාහිදින දිබෙන් වාජුරේ නම් අල්ලාහ්තුන් දිබෙන් දානකම එමා වල් ෆිත්නතු අක්බර් මිනල් ගත්ලි අදි ගතුළු මීහුම් මෙරුම පුරස්මාන බයකම් බොඩවක වාකමක ෆිතුන ෆසාද ෆද්ද මසයිකෝ ෆිතුනාගේ හොලගණතර රෝකරම් මසයිකෝ ෆිතුනාගේ සාබුන් දේද රහමතරින් ගෙමෙදුගා වන්න එකොරිකමා ලෝයිබා ඕගාතරිකමා කුල්නාමි හොරිහාකම ෆුණු වෙගෙන දනි ෆිතුනාගේ සාබුන් ආයිදාත රූයි දරින් නිකමතිවේ බිකවගෙන දනි ෆිතනාගේ සාබුන් ව්‍යාපාරිතන් හදාකෝ බංගරුට වෙගෙන දනි ෆිතනාගේ සාබුන් උම්මයි බඩිකහි වෙගෙන දනි එහෙම වීම ෆිතනාගේ නොරක්කා රසූලුල්ලාහ් සල්ලල්ලාහු අලයිහි බයාන් කරත වනි මීහුම් මෙරුම පුරවස් මා නොරක්කා තරකම් බොඩ කමකේ යමි ආයතුග තින්කම බයාන් කරත බා පුරතම කමගේ හොරුමයිතරේකම වා මස්සරතහව හංගරාම කරෝ ඒ වලන් නුබායකම් බොඩ කමේ දෙම්මියනලි අබ්බරවස් නුබායකම් බොඩ කමේ අල්ලාහ්ගේ දීනුම් මිස්තකුම් නෙරෙලම් මසහිකෝ මයි අල්ලාහ්ගේ දීනුම් මිස්තකුම් නෙරෙලම් මසහිකෝ මිහොන්න බිරුදක්කා නුෆූසුග බේනු කොංකන් මිහුම් ඉස්ලාම් දීනුම් බේරු කරම් මසහිකෝ අදි අල් මස්ජිද් හරාම් හොයි රක්කම්ගා මායිබිගවා මක්කාගේ හොලොරින් මක්කායින් නෙරෙලු ඒ අදි කොමයිතරගවා මස්සර්දෝග හංගරාම කුරුම පුරවස් මානුබායකම් බොඩවගම් වාකම අදි එවුර මා අල්ලාහ්ගේ හදරතුගා නුබායකම් බොඩවගම් වාකම මිහුම් මෙරුම පුරවස් ෆිතුන උෆෙද්දු ෆිතුනාගේ සාබුන් මා බොඩති කන්තත්තකන් අදි දොරතම් හොලොවිගෙන්දේ එහෙම අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා බයන් කරදවි වල් ෆිත්නත් අක්බර මිනල් ഖത്ലി අදි මිහුම් මෙරුම පුරවස් ෆිතනයි මාන රක්කාතරි කමකම් ගාවිය ඒ ෆිතනයේ සාබුන් මිහා දීනුම් වස්බේරුවේ කුෆරුගේ තෙරවස් මිහා දාන ඊමාන් කමුගේ ෆොනි රහදි මුෆහගා ඊමාන් කමුගේ ෆොනි රහදි මුෆහගා ඊමාන් කම් මිහා මිවා කිවගෙන් දනි ආදමි උම්මතුගා අබදුස් තිබේනේ මිදියන් නස්සුදේනේ බයක් රසූලුල්ලාහ් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම का हदीस वसूगा सवनी ला तज़ाल ताइफतुम मिन उम्मती ला तज़ाल ताइफतुम मिन उम्मती तिमन कते गफान को उम्मतुगा अबदुस उन्नाने जमात ला तज़ाल ताइफतुम मिन उम्मती गाइमतुम बि अम्रिल्लाह अल्लाह का अमर फुरमती देमी अल्लाह का अमर फुरमती गाइम उन्न जमात माय अल्लाह सुब्हान व तआला के दी मतिरी कुरान मसही कुरा हंगराम तैयार होना अल्लाह व दीन नसुदेन जमात अबदु सुन्नान ला यदुरुहुम मन खदलहुम एमिहुम निकमति कुल्ला बाइक फरात एमिहुम लिबे गेल्लु में नोन्नान औ खालिफुन व एमिहुम ना खिलाफ व बाइक फरात हत्ता यौति अमरुल्लाह अल्लाह का अमर फुलात वज्जम दादन वहुम ज़ाहिरून अलन नास मीस्तहंग मेदुगा एमिहुम फारवति बेनते दियन नसुति नमुगा एव्वस बिरन्नति एव्वस जहिलुमन्नति एव्वस जहिलमति हग्गु बस्बु नमुगा हग्गन नसुति नमुगा हग्गु गोइदम हट्टम मसही कुरुमुगा हग्गु अल्लाह सुब्हानहु व तआला हद नस्व अतो जमदान दे हग्गुगे मतिगा देमिति बेन जमात
mi ummatuga abadu sunnane Rasulullah sallallahu alaihi bayan करते कोनी एम वकील कुरान का अल्लाह ताला में गवानी wal fitnatu akbar min al qatl yadi mi hum merma burama nubakam bodogum wakam ke fitna ufadumaki dem yang goni wala yazaluna yuqatilunakum wala yazaluna yuqatilunakum tibami ga adawa itinna mud samalwa mi dinu ga adawa itinna mud samalwa tibami hum wala yazaluna yuqatilunakum emihum tibamihum na hangrama kurmatiga demiti benate wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u emihum na kuladana vejjam waddan tibamihum midinu berukodna midinu tibamihum berukodla midinu ke baru kandwala emihum na kuladana vejjam waddan den abadu semihum masai kuramate ehma kirit Quran ko miyat Allah taala bayan korte bani awmen ga adawa itterin awmen ga maccan hirrangal nuwane kan emi hum abadus dunia kiamat danden midina de kola emi hum hangrawa ilana ko ganti abadus emi wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u emaden samadon bi kamaki wa man yartadid minkum an dinihi emi heke dinum beru wajmiha islam dinuga hidayah ni wafahu e din do kollahi miha islam dinuga hidayah lumi warabbodu niumat emami bodu niumai li wafahu ga dinum beru wajmiha dinuga arokan tattaka duran hinga jamiha subhanallah fayamut wa huwa kafirun kafir ge gotu enay marwedani islam dinuga hidayah li wafahu hidayatun mahrum wajmiha din do kolla famiha fayamut wa huwa kafirun ena marwa edani kafir gotu gaye faulaika habitatu a'malun fid dunya wal akhirah dunya akhiratu gaye mihun ge emmeha amalta neti batil wegen dame wa ulaika ashabun nar adi mihun naki narakawante werinne hum fiha khalidun in rakaga mihum demiti benete ehma ki Quran ge mi ayatu ge fahbaga Allah mi angawani muslimun ga adawa iterin dua hakos muslimun ga macang hita heaven nuane mihum abadus muslimunna de kola kankan raum dan hanguram yilana ko ganti ben muslimunna bay for hiwana mihum na ki warang heu bay ke warang hingi wa hinna was mihum ga hitar rangal nuane kan mihum abadus muslimun ga dinum muslimun beru kollan dina durak gendang akhlaq fasid kurang aqida balikari kurang iman kan balikari kurang dinu ga akhlaqiyata dinu ga wa syar'i hukum taka mikan tattaka mistakum durak gendang mihum abadus masai Quranate muslim yang tibay mung heda tibay mung tereng islam dinu ga hidayah li mufawga din hidayatun beru jamiha hidayatun beru jamiha fayamut wa huwa kafir kafir ke gotu ena marwetani subhanallah iman kam mati mi dunia wakiwe dium kompada nasiben ngai mu'min ke gotu ga muslim ke gotu ga mi dunia wakiwe dium kompada nasiben ngai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge hadis usul ge gotu ga la ilaha illallah kiya famiha la ilaha illallah kiya ena ke surga wanna nabi adi khas kon emihakum min dunia waqiwada man kana akhiru kalamihi min ad-dunya la ilaha illallah dakhala al-jannah emihakum dunia waqiwada logo to enag dunung emme fahum buna bahaki la ilaha illallah kamga wajjana ma dakhala al-jannah surga bannane ena ema muslimek de gotuga dunia ga ole muslimek de gotuga me dunia waqiwadi mo bole wakim bol nasiben nonna ema Allah taala miyangawani muslimunna tiyabam ga adawa tering abadus masai Quran te tiyabam midinum beru kolla midina tiyabam birat he ko midinum beru kolla midinu ga kandatta morwale shakku fatam masai Quran mi tanare islam dinu ga hidayah di mafudin hidayatum mahrum wajmiha kafir ko to ena maru gendani kuri huriya he amale batil gendani
ena wannan onnani tanaki narake Allah engoni e narakage ena den onnani Allah subhanahu wa ta'ala aruminna Allah subhanahu wa ta'ala ge diinuga sabitu ge tawfiq min warakras Allah subhanahu wa ta'ala ge qada qadara imam Allah subhanahu wa ta'ala ge min warfula ruhigan puriha waqtigawas diri umda bayhakam ga Allah subhanahu wa ta'ala min labas subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.